Hnub no kuv yuav dle zaub coj moog ua zaub qaub. Coj moog ua zaub qaub es cov zaub qaub ces yog cov zaub qaub hlaab na. Coj hab cov mej txhua leej txhua tug moog, peb moog sib cog kawm ua zaub qaub hlaab noj cov phooj ywg. Es kuv qha mej ua zaub qaub hlaab na, kuv ua tau ib thoob ntau los puas ob thoob es qab qab kawg. Kuv cov zaub nuav ces yog zaub khaub hlab hab yog cov zaub toj sab kws nyob sab Nplog teb no, lub xim phawv pom tsawv tsawv khaub khaub hlab li nuav ua tau qab qab kawg na. Es coj hab caw mej nrug peb moog ua zaub qaub os. Cov nuav mas muab ua tau mas qab qab kawg na, muab txhoov kib xyaw nqaj rog mas qab tshaj plawg li na. Cov nuav ces yog zaub dlawb na, zaub dlawb, zaub caw, zaub paaj zoo li nuav ces cov nuav tsis zoo ua zaub qaub os. Thaj nyuag nuav ces yog zaub dlawb xwb. Es nwg zoo, kuj zoo tsis heev hab tab sis kuj zoo noj nyog hab. Tau ib ntu nuav ces qhuav qhuav kawg nkaus li lawm es zaub dlaab dlaaj zoo li nuav lawm na. Nyob zoo, hnub no kuv moog dle tau ib kawm zaub ntsuab lug nyob li kws ntawm nuav, es kuv yuav qha peb ua zaub qaub, ua zaub hlaab, cov zaub hlaab kws zaub hlaab zaub qaub. Ces coj hab caw mej txhua leej txhua tug lug peb kawm ua zaub hlaab, zaub qaub zaub hlaab noj na. Cov zaub nuav tab tom zoo zoo coj lug hlaab ua zaub qaub los puas mos ua zaub qaub kawg. Tej nplooj luj luj zoo nkauj ib yaam qhov kws peb pum ntawm nuav. Tam sim no ces kuv muab coj lug tsaug lawm na. Kuv muab tsaug li nuav los, kuv muab tsaug li nuav ces kuv yuav muab ua zaub hlaab na. Cov zaub nuav ces tab tom zoo nkauj ntxim ntxim qab tshaj plawg li kws qhov kws peb pum ntawm nuav, kuv yuav muab coj lug ua zaub qaub os. Zoo nkauj kawg, kuj tshav tshav ntuj tau peb hnub no ces li no tsis muaj aav pes tsawg hab. Lub sij hawm no ces kuv muab tsaug tau ib pawg rau nuav na. Kuv muab tsaug tau ib pawg rau nuav lawm ces kuv yuav coj moog hlab tim lub lauj kaub tim nuav. Kuv yuav muab hlab rau huv kuv lub lauj kaub ntawm nuav na. Mej nrug kuv peb kawm hlab zaub qaub seb yuav hlab li caag txhaj le qab os. Kuv muab cov zaub, kuv tsaug tau cov zaub zoo zoo nkauj heev li nuav lawm na. Zoo nkauj tshaj plawg li lawm ces kuv yuav muab coj moog hlab na. Kuv muab tso plhuav rau huv lub lauj kaub li nuav lawm. Tsis muaj leej twg thaij kuv ces kuv rov qab thaij kuv xwb ces kuv thaij tau tsis tshua zoo nkauj los tsis tshua zoo saib pes tsawg los peb lam saib na, peb lam saib hab kuv qha mej tas peb yuav hlab li caag cov zaub txhaj le qab qab heev no. Cas cov dlej npau npau heev lawm ces koj muab cov zaub coj lug tso plhuav li nuav rau huv. Ces kuv qha rau mej has tas mej txhob pub cov zaub npau li os. Mej muab tso kiag rau huv tub plag xwb. Txhob pub cov zaub npau li, yog tas mej ca cov zaub npau kiag lawm no ces nwg yuav tsw quav hab nwg tsis qaab lawm na. Ces muab tso plhuav rau huv tub plag li kws 1 nas this los puas 2 nas this xwb ces mej muab nwg npu rau tom ib lub taig. Txhob pub cov zaub npau li, yog has tas cov zaub npau kag lawm, mej pum nwg npau kag lawm ces no mej muab coj lug ca ces tsw quav kag li tsis qaab li na. Muab tso plhuav rau huv tub plag li kws 2 nas this xwb ces muab npu tawm os. Peb muab npu tawm kom tag nrho li nuav rau ib lub taig. Peb muab npu kom tag nrho rau ib lub taig ces cov zaub ntsuab ntsuab zoo zoo nkauj li nuav. Ntxim qaab kawg li os cov phooj ywg. Muab hlab tau li nuav ces peb mam li muab coj moog tsaug dlej txag na. Peb mam muab coj moog tsaug dlej txag ces peb mam muab tso kom nwg txag txag lawm lauj, ces peb muab tso rau ib lub thoob los puas yog ib lub taig, ces peb mam tso kua ntxhais rau huv xwb ces qaab tshaj plawg li los. Lub sij hawm no ces kuv yuav muab coj lug tsaug dlej txag na. Kuv muab tsaug dlej txag txag, cov dlej txag txag zoo li nuav. Tso cov dlej txag txag coj lug tsaug kom cov zaub nws yeej txag txag li lawm es yog mam li muab ca os, mam li tso kua ntxhais rau huv ces qab qab kawg nkaus li na. Zoo nkauj ib yam li qhov kws mej pum ntawm nuav na. Tej kaaj zaub mas zoo nkauj tag tag li os. Tam sim nuav ces kuv muab tsaug tau ib nyuag tais li nuav. Kuv muab tsaug tau li nuav, kuv kam tso ob zag dlaj na, ob zag dlej txag txag heev txhaj li txag txag zoo ib yam li qhov kws mej pum nuav. Ces nuav ces yeej txag txag heev li na, txag txag heev ces zoo nkauj li nuav lawm. Ces kuv yuav muab kua ntxhais laub rua ces muab ca xwb, muab ca kag li peb nub peb mos xwb ces qab qab heev na. Seb kuv muab ca peb nub peb mos seb qab li caag ces kuv mam li qha rua peb paub ntxiv os. Nyob zoo na, hnub no kuv qheb kuv cov zaub qaub kws kuv hnub mo kuv ua seb zoo li caag na. Kuv ua tau ib kawm na yom, ib kawm hov kuv ua tau lub taig no ib taig xwb na. Kuv txhaj tso lub zej zog no txhaj li kuv cov zaub qaub. Ces kuv yuav muab qheb rau peb saib seb kuv ua tau seb zoo caag no thiab. Nuav na, cov zaub qaub kws hnub i kuv ua ib kawm puv nkaus kuv muab hlab tau lub taig nuav xwb. Es nws zoo nkauj li qhov kws nim no peb pum ntawm nuav na, cov phooj ywg suav dlawg. Ua tau zoo nkauj tshaj plawg li os, zoo nkauj li nuav li. Tej kaj ntev ntev zoo nkauj tshaj plawg li nuav na. Tsw qaab lawg xwb. Kuv Kuv mam li noj ib qho seb qab li cas lawm puas tau qaub os. Qab tau laj sab tshaj plaws li os. Mej ua ib yam li kuv qha mej no xwb ces yeej qab tshaj plaws li na cov phooj ywg. Mej hlab ces ua li kuv has, mej muab cov zaub raus kag rau hauv cov dlej kub kub es npau qhi huv na. Ces mej tog li kws 1 los puas 2 nas this nkaus xwb os. Mej xav cas cov dlej npau li ces mej muab npu lug tso rau, tso hauv dlej kom txag txag ces mej muab tso rau lub tsov taig no ces mej tso kua ntxhais kom dluav nkaus, mej saib cov dlej yuav tsum dluav nkaus cov zaub li na. Yog mej tso dlej tsawg tsawg no ces nws tsis zoo, tab sis mej tso dlej kom dluav nkaus cov zaub li no li ces peb hnub peb hmo xwb ces qab tshaj plaws li os. Nws zoo nkauj ib yam qhov li kws mej pum ntawm no na. Zoo nkauj tshaj plaws li no li os, es qab qab, tsw qab lawg qab kawg nkaus li. Ces kuv tus txiv tsev hab kuv cov me nyuam puab nyam nyam muab kib xyaw kav roj na yom, ces peb yeej yog kib xyaw kav roj ntau xwb ces muab cov zaub txhoov tsuag tsuag muag nyoos ces muab kib xyaw kav roj xwb ces qab tau laj sab heev li os. Es peb ua zaub qaub lug xaus li nuav lawm xwb, lwm zag yog tas kuv ua tej yam dlaab tsi kuv mam qha mej ntxiv na cov phooj ywg. Es nyob zoo mej, bye bye.